kalıyor. Bomba olan. Nereden bilmiyorum. Ben de sürekli sanırım. Oğlum dedi burada her şey senin dedi. Bu da senin dedi. Flash'ta bunun olduğunun eline geçiyor. Ne? Olduğunun eline geçiyor Flash. Bize verdi.
Üçüncü gol yaklaşıyor Trabzonspor. Abdülkadir Parmak, Şiraboğlu üstelik. Hoca'nın Abdülkadir dışarı gitti top. Sergio Sosa ve top ağlara gidiyor. Jose Sosa atıyor. 75. dakika. Trabzonspor farkı yeniden ikiye çıkarıyor. Sosa mükemmel vuruyor. Topu sonra takılıyor. Ancak dokunuyor. Ağlara gitmesine engel oluyor. 3-1 oluyor. Ödücü görev işte. Arkadaşları sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine eve gelen sağlık ekipleri gencin hayatını kaybettiğini belirledi. Şüpheli ölüm nedeniyle eve polis ekipleri çağrıldı. Olay yeri inceleme ekipleri evde detaylı inceleme yaptı. Burhan Deniz Yılmaz'ın cansız bedeni ölüm nedenini polis merkezine gidip şikayetçi oldu. Yüzünü gördüm ama gördüğünüz gibi burası çok karanlık olduğu için net bir şekilde göremedim. Mahalle sakinleri de parkın ve çevresinin karanlık olmasına tepki gösterdi. Akşam saatleri olduğunda, ışıklar az olduğunda burayı kullanmayı tercih ediyorum çünkü öyle bir endişe yaşıyorum. Karanlık çünkü. Bu yolu kullanan o kadar çok kadın, çoluk, çocuk, erkek var ki fakat gece hepimiz karanlıkta, yani yaz ve kış boyunca da buradan karanlıkta geçmek zorundayız. Polis tacizi gerçekleştirdiği iddia edilen şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. İnsan tacirleriyle anlaştı. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla orada ses kısmı için özür dilerim. Bu görüntüler yine ilginç kaza ve kurtuluş öykülerinin yaşandığı Çin'de. Yapacağım yaman. Bu kamyon sürücüsü Yiyen var mı? bisiklet ve bisikletlerle Ne oldu? bu yolda ilerliyor. Niye anan duymasın? Bisikletçi Sana caddeyi ne oğlum önlemek be? için manevra yaptı. Yemek Ay yemiyor. arkadaşlar gene özür dilerim. Sesi açmayı unutmuşum. Geliyorum. Yardım yaptın. Geçmedi ve onları altına aldı. Bisikleti kullanan hızlı davrandı. Kendini atarak koşmaya başladı. Kamyon sürücüsü birkaç saniye sonra durdu. O durduktan sonra da diğer kişi sürünerek kamyonun altından çıktı. Oh my god. Hadi lan. Neyse arkadaşlar yeni başlıyorum. Eski koca pusu kurdu, hem araçtaki eski eşine hem de onun doktor arkadaşına kurşun yağdırdı. İkisini de katletti. Son kurşunla da hayatına son verdi. Evet. Öyle duydum. Sağlık görevlisi Özlem Sancar Sezginer'den 6 ay önce boşandı. Bir çocuk annesi kadın kendisine yeni bir hayat kurdu ama eski eşi peşini bırakmadı. Şiddet bulaşıcılığı söz konusu. Dün gece de eski koca pusu kurdu. Özlem Sancar doktor erkek arkadaşı İbrahim Şilpeler'le sitenin önüne gelince de aracın önünü kesti. Doktor Şilpeler polisle kaçtı, kaçmaya çalıştı ancak Arkadaşlar, ne kendisini ne de Sancar'ı ben sürekli Sezginer'in bunu oynayacağım. Denediğim Ben 30 yaşındayım. Ben gözümde yeni geçiyorum.
olmazsa harekata kaldığımız yerden devam ederiz dedi. İşte o mesajların ayrıntıları. Buna uyulduğu takdirde ne ala? Uyulmadığı takdirde 120 saat bittiği anda biz tekrar Barış Pınarı harekatını aynen bırakılan yerden devam ediyoruz. Süreç işliyor dedi Cumhurbaşkanı, yeni bir dönem başlıyor diye de ekledi. 17 Ekim mutabakatının Türk-Amerikan ilişkilerinde yeni bir sıçrama tahtası olmasını arz ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'de 11. Gece Konuş'un üzerinde konuştu. Üzerine atmaca gibi atar, Anadolu'ya Bizim yaptığımız ne oldu? Onu tutuyor. Parayla trilyonları yiyor her gün. teröristi etkisiz hale getiren O tutuyor. Kararlılık mesajı verdi. terör örgütüyle anlaşmadık. Amerika Birleşik Devletleri ile anlaştık. Burada birileri saptırma yapıyor, böyle bir şey yok. Amerika'dan beklentilerini de sıraladı Erdoğan. Amerikalı müttefiklerimizden beklentimiz Türkiye'ye verdikleri sözlere bağlı kalmalı. Münbiş'te yapılan oyalama taktiklerinin ülkemize kaybettirdiği zaman Ya bu da oldu. 5-6 gün süre verdim. Kalksınlar diye. tekrarlanmamasını istiyoruz. Barış Pınarı Harekatı'nda Amerika ile varılan anlaşmada artık son 49 saat terör örgütünün güvenli bölgeden çıkması için tanınan süre Salı akşamı doluyor. Milli Savunma Bakanlığı PKK-YPG'lilerin bölgeden çıkışını yakından takip ediyor. Ancak terör örgütü bugün de taciz atışlarına devam etti. Bir askerimiz şehit oldu. Kontrol altına alınan Tel Abyad'da ise terörden arındırma... Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu part 1. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.